普通青鳥駅が到着します。No eating, please. So if you want eating, so please use this voucher. チェックアウトで、そのものに1000円ですね。Please have the
す。